бұлдыр бұлдыр Жайғасқане отыр теледидардың алдына Тамашала көр бұл қызықты бағдарлама Екі кейіпкер бар күлдіретін бүлдіретін Олар кімдер дейсіздер ғой Күлдіретін бүлдіретін Ол сүйкімді бала қылықтары тәтті Күлдіреді қатты Күлдір күлдір бұлдыр бұлдыр Еркелеуді қоймайды әкесімен ойнайды Бала қайра сулатты Күлдір күлдір бұлдыр бұлдыр Күлдір күлдір бұлдыр бұлдыр Ой, о, насол, тұрдың ба? Шоға кеме, әлі ұқтап отыр. Атпай әзілді өңді қойсай сен. Қойш, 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 қойш осы. Әке қайда асың, сау бір болу қой. Онда, түскі бірде әзілді өңді қой. Әзілді ме, әзілді ме, әзілді ме? Шешеміз а? Шешек. Анам мен жаңа шеш болған жұқтық азалды. Таңертең шай ішкен екенбіз ғой. Әйтеуір менің қарным тойып тұр. Қалай сонда деп қоям. Түсімде тамақтанып алдым ба. Ұйқыдан тұрсам қарным тойып тұр. Шай ішіп алған екенбіз. Не көріп отырсың сен өзің? Ха? Не мынау? Балықтар? Иә. Әкем балық болғым келеді. Балық болғым келеді? Иә. Сонда мен акула, анаң дельфин бола ма? Әлде анаң акула бола ма? Ана акулалы, акулалы, біз қатты істейін акулалы, біз қатты. Мен қатты істейін ба, әлде анаң қатты істейін ба? Сен қатты істейсің. Онда мен акулам? Мен бір күшін істейін. Сонда күтті акула? Иә. Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Балық болған күшті, а? Балық болған күшті, а? Балық болған күшті? Иә. Оның балықтың болған несі күшті? Сонда асындағы жүйесін балық болған күшті ғой. Әй, балық болу оңай емес ол. Судың астына жүріп су жұтып қойсаң не істейсің ол? Су жұтып қойсаң не істейсің? Судың астына жүйесін Мені біреу аулап алмаса екен, мен аулап алмаса екен, қармаққа ілініп қалмасам екен деп қашып жүрді. Несі күшті? Онда адам болған күшті емес па? Өзің аулап алдың сол балықты. Дуа кемін балық болған күшті. Расул, мен саған бір шындықты айтайын. Сен бәрі балық болған күшті. Расул, отыра бермей балық болған күшті. Ай, Расул, онда сен балықтар сияқты тапташ отыр. Мен бар қоқыс тоқып айтайын, а? Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Расул, істеп отырсың. Мен қойдамды, насу түгемді, бетім балық алып келімді, балық. Бұл балықты асырайын. Аквариум болсаң да мұна? Е. Ай, Расул. Ол болмайды ол аквариум жарамайды. Мына суды құясың қазір. Құйғаннан кейін ол су сіңіп, аржанып, астыдағы үйдің төбесінен ағады. Астыдағы үйдің не істейді? Сен салған балығың да суың да солардың төбесіне жауады. Сол жақсы ма еді? Жақсы дейді. Расул, көршілер сыйлау керек. Олар онсызда сенің шулағаныңа көз жұмып қарап жүр. Расул, не болды саған? Балықтардың өмірі маған қызығады екен. Сені аралға жіберуге болмайды. О, менде бір жақсы ой бар. Қазір мен саған неше түрлі балықтарды көрсетем. Сен бар да келіп кел. Я ма? Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Thank you.
bıldır. Rasul, ayt, kalay bolgan. Ага, не буду. Айтшо. Да, крокодил буду. Крокодил буду, да? Я к тебе опять буду. Куда ты такие балки? Я попробую алтмолту. Алтмолту жоген. Алтмолту, то болса, кандай шитлер айтасын? Душа, атаным аман болсын. Ойшыларым көп болсын. Сарманды яманды. Бақ болды. Да, жарайды арманшыл. Арманына жет. Сен кіріңдер енді, кейіндерінді ауыстырыңдар. Қазір сәлден кейін тамақ дайындар. Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Расул балам, сен қолым жүрдің бәр? Мен деген азанда жолым. Жоға бала, олай болмайды ғой. Күнде қолы жол жүрі бір. Шай, бізір жоғам. Бізір ет емес балам. Бір рет жақсылап жұрсаң бір жетеді. Сен бес рет жуам дегенше тамақ сүп қаласқан. Бар, шоқпай. Ася. Ау? Не тамар істеватсын? Балық көріп жатам. Балық? Иә. Басқа бірдеңе жасайсың ғой, Расул. Не ол балық? Ол ренжиді қазір. Білем оны. Жарайды ма? Кесір тастапа. Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Расул, не болды? Неме алдың? Не көріп отырсың? Динозаврды көріп отырмын. Динозавр? Иә. Сен динозаврларды да жақсы көресің ба? Иә. Расул, сен динозаврларды көрме. Нағыласың. Одан да бағана балықтар туралы көрсеші. Балықтарды көрші, қане. Оны шығасың. Не бағана отырасың. Міне. Осы көрші? Иә. О, міне күшті. О, міне балық деген бәрі жейдеген, ә? Сүйтіп олар армандарына жетіп, бақытты да баянды ғұмыр кешіпті. Жарайды балам, қайырлы түн, жақсы түстер көр. Балық құрады, орын көрі. Балық болса, балық көре ғой. Түсімде алтын балық көрсем, сізге алып келем. Жарайды балам, армандарың орындалсын. Ya? Ал. Расул ұйықтады ма? Қай ұйықтады. Балық тиіп алайық па? Қазір дайындап жүрмін. О, мен де міне қағаз дайындап қойдым. Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Жайғасқан не отыр теледидардың алдына. Тамашала. Ол сүйкімді бала қылықтары тәтті, күлдіреді қатты. Күлдір, күлдір, бүлдір, бүлдір. Еркелеуді қоймайды әкесімен.